Nah lo bro, kali ini gue mau upgrade lagi. Kemarin di video sebelumnya upgrade RAM dari 1 GB ke 3 GB. Karena sebenarnya laptop ini awalnya kan bawaan dari pabriknya RAM-nya 1 GB, 1 GB, kemudian internal 320 GB. Nah kemarin gue udah coba di video sebelumnya ada yang ditambah 2 GB, jadi di totalnya di 3 GB. Nah takutnya yang video sebelumnya agak kurang jelas nih, gue mau video ulang. Sekarang gue mau upgrade ke 4 GB, yang 1 GB nya diganti sama 2 GB, jadi totalnya nanti 4 GB. Nah sekarang kemarin gue upgrade tambah 2 GB jadi 3 GB. Kita coba lihat ini 3 GB, kelihatan nggak ya? Nanti gue zoom ya. Ini 3 GB, nih ya. Ini gua laptop masih Asus A4 UAF, sehingga nanti gua yang 1 GB nya dicopot, nanti gua ganti pakai yang 2 GB, nanti totalnya jadi 4 GB. Oke, langsung saja ganti RAM-nya. Sekarang kita buka dulu penutup RAM-nya. Di sini RAM-nya. Buka dulu boardnya. Dulu tutupnya, kita copot. Cara copotnya seperti ini yang besi yang kuning, yang putih, dua-duanya ditarik ke pinggir. Nah nanti dia buka sendiri, langsung copot saja, langsung ditarik aja. Nah seperti ini yang 1 GB kemarin, yang ini yang bawahnya 2 GB. Yang ganti yang ini, yang 1 GB ganti sama yang 2 GB juga. Nih udah ada RAM-nya yang 2 GB. Nah, ya. Langsung kita pasang saja. Cara pasangnya dimasukin nih, ada kayak gini, di sini juga ada. Jadi kita samain, masukin aja. Kalau udah masuk, langsung ditekan ke bawah sampai bunyi trek. Nih pasang, kita tutup lagi. Bautnya dipasang juga. Kita coba hidupin lagi.
Nah, sekarang kita coba cek. Coba cek di sini. Nah, sekarang udah berubah jadi 4 GB ya nih. Kelihatan nggak ya? Nanti gue zoom lagi. Nah, ini dia. Nah, sekarang udah 4 GB ya. Tadi 3 GB, sekarang totalnya jadi 4 GB. Nih. Oke. Nah, itu upgrade dalam laptop seperti itu. Caranya gampang sekali. Nah, mungkin itu dulu videonya dari gua. Thanks sudah nonton ya.